Mal mi gɔaa. Mal yɛn, welcome. Oh, welcome, welcome, welcome. Nɛy ti naath. Welcome. Mal mi gɔaa, Sarah Deng. Welcome. Welcome, welcome. Inɛ. Welcome, welcome. Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gua̱a̱rɛ rɔ kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuɔth kɛɛl. Welcome to man weri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔ Kui̱ Ruac. Sarah Deng, welcome. Behan Kueth, Nyalol Peter, welcome. Thank you. Ni cä yɛ ner, cä yɛ ner nɛy ti naath. Canɛ tekɛ taam thiaŋ ken kɔn ji̱k. Thiaŋ taam da ca naŋ ɛ nɛy ti te kä Wuror. Te nɛy ti la te luaak Kuɔth. Ji̱ Wuror. Dɔ̱ŋ cia luaak Kuɔth, cia video ni nɛn gua̱a̱m. Canada go̱o̱rä bä kɛ disturb kä tekɛ kä lany kɛ man Nueeri kä Wuror rɛy Lɔɔkä. Luaak Kuɔth ni ya nɛn bä pan, ji̱ Wuror rɛy Lɔɔkä. Canada go̱o̱rä bä kɛ lɛ disturb, ciɛ bä dunia lɛ nyuun. Cua yu pal kɛ ɣöö, kɛ ɛn la̱t yɛn thuk ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö te kɔn kɛ gua̱a̱th rɛy Lɔɔkä kä Wuror. Jɛn ɛ cia nɛn thiaŋ lɛ luaak Kuɔth kä la lɛl ti ŋuan. Jɛn ɛ thilɛ update mi cä lɛl thiaŋ. A kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ mal kɔn bä, mi gɔaa bä kɛ ɣöö ruac Kuɔth mi gɔaa mi lɛl kɛn ɛ pan ɛ conference mi di̱i̱t canɛ jɛ nɛn bä. Gɔaa lɔ. Kuoth bɛ wä mi lɛtdɛ, Christianity cɛ gɔaa rɛy Nuääri. Bi Kuoth bɛ ba pal. Ci wä pal Kuoth ci mi jiääk. Kuoth ca ya pal kɛ la wä tim bɛ cu la̱t ɛn tɛmɛ. La tim mi la lɛtdɛ ɛn ɛ taam. La wek mi lɛtdɛ. Ɛ yäŋ cu yɛn. Ci yɛn bä wä mɛ i̱ Kuoth ɛ tɛmɛ bɛ cu la̱t ni yɛn tɛmɛ. No. La naŋ a taam bä mi bɛl Kuoth lɛ guic. Ŋu bɛ lɛl. Jɛn. Na ci give up, na pal. Ɛn jɛ. Amen. Ɛ min dee lar update mi tɔt kɛ kui̱ luɔk ɛ pan ɛ thil mi jɛ ri̱t thi̱n. Ɛ jɛn dee mi tɔt ben lɛl thi̱n ɛ tɛmɛ ta̱rɛ thɔr biɛl bä guic yɛn. Bä lɛl mi tɔt i̱ yɔ banɛ tha̱a̱n lɛ wä thuk kɛ news kɛ thiaŋ i̱ yɔ. Bä lɛl ni mi tɔt ɛ kui̱ luɔk. Kui̱ luɔk ɛ pan. Kɛ ɣöö luk ca luk pan ba nyɔk luk run. Ɛn jɛ. Mal mi gɔaa cä yɛ ner yɛ ner kɔŋ pay ben tɔ. Ciarɛ jɛ lapɛ duundan ciarɛ mi raan ben a la ciarɛ kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä wä. Luk, bɛ kɔn ca̱a̱t kɛ luk ji̱th ɛmɛ dan. Bä ca̱a̱t kɛ luk ji̱th ɛmɛ luɔk kɛ Pilate. Mal mi gɔaa lɔ. Pilate mëë dan ji̱th ɛ, jɛn thilɛ mi jiääk mi jɛ la̱t. La wa lɛl jɛ ɣöö jɛn ni i̱ cɛ rɔɔdɛ lɛl i̱ a kuäär. Kä tëë nɛy ti ŋuan ti ji̱ kɔaarɛ ti mɛɛt raar. Kä jiök ɛ na riet rɔ kɛ dueerkun. Ɛn i̱ jɛn i̱ tëëkɛ ciaŋ kuäärä nhial mi ci ben. Wanɛ mɔ cua kua accuse inɔnɔ i̱ dɛl rɔɔdɛ ɛ kuäär. And then mëë ca raan ku naŋ luɔ̱k. Cua wä jiäk ɛ Pilate ɛ ɣöö ram ɛmɛ kä te tɔ̱ ciɛ kɛn i̱ dee yiɛn ɛ ba pua̱t jiath. Kɛ ɣöö mëë dan lɛ kɛ naath ɛ puɔ̱t jiath. Ci Pilate wä ti diaal ɛ ti thilɛ kɛ luɔt. Cikɛ ti dee kum kɛ kɛ, ɛ ba kuɛth li̱th kɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn, ti kɛ simple. An kɛ simple. Tin cɛ jɛ kɛn Pilate. Ɛ la mɛ ku la, ɛ la ram mi di̱t ni jɛn ɛ ŋuk luk. Ci Pilate ɛ lar nɔmɔ, ɛn cɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ duer mi tekɛ jɛ. Ɛ ram ɛmɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal di̱i̱t cä yɛ ner yɛ ner ner tɔ. And then ci ɛŋu ɛ ci tuɔɔk kä community. Ci community jɛ rual kɛɛliw, mal mi gɔaa. Ci community jɛ bɛ rual cɛ kɛn ben kɛn diaal rual kɛ thok baap kä rual kɛ gua̱a̱r luɔk kä rual kɛ ɛn ɛ pua̱a̱dɛ jɛ jiaath, pua̱a̱dɛ jɛ jiaath. Ci Paylat kɛ jiök ɛn ɛ wut ɛmɛ thilɛ duer mi cä jäk ɛ jɛ. Ɛn cien ɛ dee mɛ pua̱t jiaath. Ci kɛn ɛ jiök bi ɛ pua̱t jiaath. Ji̱n, duer ɛmɔ bɛ pɛn wi̱i̱dä amäni kar gaan kɔ. Duer ɛmɛ bɛ pɛn wi̱i̱dä amäni kar gaan kɔ puɔ̱n yɛ jiaath kɛ ciötda kɔn community. Kɛ ɣöö go̱o̱nɛ ɣöö ba dhil yi̱k pua̱t jiaath ɛ cäŋ thilɛ ɛ duer. Ci Paylat wä la ɣöö ba pua̱t jiaath ni baaŋ cäŋ thilɛ ɛ duer. Okay. Cɛ wä kä cɛ tet ɛ lak thi̱n, cuɛ tet ɛ lak. Cu kɛn, cua pua̱t jiaath kɛ a thil duer. A thil duer mi cɛ la̱t. And then cua ji̱th cua pua̱t jiaath kɛ ɣöö community, kɛ ɣöö Paylat cɛ community cu luɔth bä. Ci community lar lazim bi ɛ pua̱t jiaath kɛ ciötda. Mi wee te duer mi te thi̱n ɛ cɛ bi wä kɛ ji̱ bɛ pɛn wi̱i̱dä amäni kar gaan kɔ. Nɛ mɔ la ɛ kɛ reference ni dee lɛt kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ nɛ mɔ ba wä nyɔk kɛ mi kua reference kɛ min ci tuɔɔk. Luk ɛ luɔk ɛ Riɛk Macar cätkɛ kɛnɛ ji̱ jɛ luk ji̱thɛ. Cätkɛ kɛnɛ luk ji̱thɛ. Luk Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛ luk mi thil thar. Luk mi thil thar, mi thil thar, mi ca ma luɔk yɛn täämɛ yɛn a guic ba luk ɛ wal ba kap, ba luk ba kap, ba luk ba kap. Ɛ luk mi thil thar. Mi ci wä guic ikɛ kɛ ni bɛ dɛn diaal kɔn in ca nööŋ kɛn diaal kɛ kac. Ci ca jek ɛn ɣöö ɛn luk bä zaat thilɛ bɛ dɛn. Lakin tëë mi naan la cäätdɛ naan mi laarɛ jɛ bä la̱t yɛ. Cäätdɛ naan mi laarɛ jɛ kɛ jɛ a la̱t yɛ. Kä länh yɛ wi̱i̱du ɛn cäätdɛ mɔ la ɣöö lat ɛn bä lat jɛ kiɛ ruac lar jɛ. Tit thuɔ̱kdɛ kɛnɛ gua̱a̱th bɛ guur thi̱n. Luk gat i̱ kɔn thilɛ kɛ duer. Thilɛ duer ni ɛmɛ kua luk ɛ täämɛ thilɛ duer mi jiäk ɛ kä kɛ. Riɛk Macar tëëkɛ warɛgak mi ŋäc kɔn ɛ mëë cä kɔn la ni̱ni tëë yɛn ɛ warɛgak ɛ Riɛk Macar ɛ gɔ̱r ken yɛn ɛ jek. Mëë jiök ɛ na wiaa luɔrɛ a guɛlɛ kɛnɛ kɛn diaal tɔ̱ wiaa luɔrɛ kɛ mëë kuɔnɛ ɛ ti mäni wut ɛ cɔal ɛ ŋa̱t ɛ ken ɛ ni li̱w. Mɛ cɔal ɛ tɔ̱r gilɛ mɛ te ciöötkiɛn thi̱n warɛgak mɔ thilɛ yɛ ken yɛn ɛ jek. Mëë kuɔ kɛ jiök wiaa luɔrɛ kɛ kɛnɛ tɔ̱ nööŋɛ kɛ wi̱c. Ken yɛn ɛ jek warɛgak ɔ. Warɛgak ɔ bä ci ruacdɛ ben nhial bä. Kä kɔɔt. And then ci jac ni ci kɛn a lar i̱ gaar ko̱r mëë tuɔɔk ɔ bä kɔn te nɛy wi̱c kɛ kɔn ji̱ wec. Kɛ na kɛɛl. Ŋäcnɛ tëë ci tuɔɔk. A nɔmɔ, luk ɛmɔ, kɔn bä te nɛy kɛ malumat thi̱n kɛ ɣöö mëë tuɔɔk ko̱r kiɛ Nathɛr bi ko̱r yiëëth te nɛy li̱ŋ kɔn bä. Kɛn tëë tuɔɔk. Nɔmɔ, warɛgak ɛmɔ ca dhil yi gɔ̱r. Ja thi̱n ëë la Riɛk Macar ɛ na luny jɔk. Luɔ̱ny yɛn nɛy ti cɔal i̱ White Army cuarɛ nyieny kɛ na kä yɛn ciuk ɛ tɔ̱ la thulthani kɛ yɛn nɛy diaal White Army wiaa luɔrɛ nɛy ɛ tɔ̱. Cɛ gɔ̱r ɛ puc ɛ warɛgak jɛ nɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛ ruac ɛnaan in nööŋä ruac ɛmɔ kɛ jɛ mɔ. Min kua̱ la̱r yɛ jɛ nɛ nɛy kɔn in riɛɛr ɛ täämɛ. Kɛn tekɛ riɛɛr kä rɔɔdiɛn Kiir cɛ la̱r Riɛk Macar a luɔ̱nykɛ. Riɛk Macar a luɔ̱nykɛ kɛ ɣöö jɛn kɛn ti diaal ɛ ti, ci thilɛ kɛ thar. Thilɛ kɛ thar a luɔ̱nykɛ ti tɛn ti simple. Investigation ɛmɛ thilɛ luɔt kɛ ɣöö guɛc jɛ yio̱w ɛ ti bä ti wa ya jakä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ti kä mëë kɛ yio̱w ti ci tɔ̱ thar yɛn ni kɛ Bol Mel. Tɔ diaal ɛ tɔ̱. Ɛmäni warɛgak ɛ Riɛk Macar bä cɛ ko̱r cɛ lo̱k ɛ ni canɛ jɛ ŋa̱c. Nɛ dee nyieny ɛ na ɛ waya. Cɛ lɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛɛl bä. Ɛmäni ɣöö cɛ wut ɛmɛ ja̱a̱n nööŋ ɛ ri̱ŋdɛ. Duŋ ɛ ram mi nhɔk ɣöö bi na nyieny ɛ ni cɛ ri̱ŋ ram ɛ dee nööŋ. Kä puɔ̱nydɛ dhaatu derɛ cäŋ ala gua̱n köör bä ni cɛ dee cäŋ ala ram mi laar jɛ i̱ nööŋ ɛ nɛy ti. Ɛn Kiir ɛ ca laar ɛ Riɛk ɛ a luɔ̱nykɛ. Ɛn a Dɛŋka community ji̱n wut inyual mi Kiir ɛ Riɛk Macar. Mi deri ɛ lony kä kamda kɛ ji̱. Min ca̱a̱dɛ cäätdɛ daan kɛ jɛ wu. A jɛn ca̱a̱dɛ cäätdɛ daan kɛ jɛ. Riɛk Macar ciɛ yieen kumɛ. At the moment ciɛ yieen kumɛ. Ɛ Dinka community. A jɛn ruac ɛmɔ la̱rä yɛ ɣöö Kiir ca jiöŋni jɛ. Ciɛ la̱tdu mi cäŋ ciɛ jek thilɛ duerä kɔn go̱o̱nɛ Riɛk Macar ba dhil yi̱k yiɛn ba kum. Ɛ Dinka community. Ɛ cäŋ thilɛ duer bä kɔn ci nɛ ɛ lo̱k kɛ ɣöö tin lät tëë jɛ lät kä nɛy. Ci nɛ lɛ go̱o̱r ta̱a̱ni mi ca cak yiɛn ba kum tëë duer kiɛ thilɛ duer ba kum. Ruac ɛmɔ a jɛ ruac ɛn te kä Kiir kɛnɛ community. A da̱ŋ a Kiir mi wa wä joc ɛ community. Kɛ ba dɔ̱ŋ ba dhil yi̱k joc ɛ community ba nɛ ti kuɔ̱m ni baŋ baŋ a baŋ ba kɛ kum kɛ yɛ. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc yɛn ɛ Dinka ni tekɛ kɛ mi cɔal i̱ Dinka community mi ku kɛn ɛ believe cikɛ ciɛ kɔn. Cikɛ yɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ci kɛn wä lät kɛn duuniɛn lɛ kɛn a lät ni kɛ jiäätdɛ kɛɛl kɛ gɔɔydɛ kɛɛl kä bi kɛn ɛ lät. Cɛ ram wä bɛl iŋak kä thil ram wä ŋak wä bɛl cɛ cik cikɛ ciɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn ɛ täämɛ mi cɛ wä la̱t mi duɔ̱ɔ̱r täämɛ dee thäk nɛy di bɛlä. A yɔ̱ŋ ɛn mi a yɔ̱ŋ ɛn Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth bä dee a bɛl. Kä mi kua bɛl kɛn ɛ ŋu la wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth ɛ dha̱a̱t puɔ̱nydɛ baaŋ lat ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth i̱ dee Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth yɛn guic tëë nɛy di bɛl ɛ dha̱a̱t. Tëëkɛ nɛy di bɛl ɛ puɔ̱th dha̱a̱t i̱ ŋu la wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth. Ni ɛn dämɔ dha̱a̱t in di̱t yɛ cu guic ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri dha̱a̱tu. Tekɛ kɛ muc kɛla. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruac ɛmɛ mɛ lat ɛmɛ a ruac mi ca la̱rä a ram kɛɛl mi raandiɛn. Ciɛ raandan ciɛn a liŋ a raandan. Raandiɛn ram kɛl mi te thi̱n mi la tɛ̱̈ɛ̱̈ŋ gua̱a̱r luɔ̱k. Kɔn diaal kɔn ji̱ wec kɛɛl, kɔn diaal kɔn ja̱a̱ŋ kɛ nuääri kɛ tɛɛt kɛ ŋa̱a̱ni kɔn diaal kɔn ji̱ wec kɛɛl. Te ram ni kɛ raandɛ mi määtdɛ mi la ja jiök dhɔr mi wurɛ mi a gua̱a̱mɛ liŋɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl. Näk ji̱ dhɔaar kɛɛl i̱ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn ku kɔn a la liŋ ŋɔaani mɔ. A duŋ ci kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl thilɛ gua̱a̱th dee kɔn a liŋ nyin nɛɛni ti kä ca nyin kɔn dee liŋ. A jɛn ku kɛn nyin kɔn la ben a liŋ a ɣöö tekɛ na ni rɛydan bä ti lɛ nyin kɔn a naŋ kä te kɔn kɛ na ni rɛydiɛn bä ti lɛ nyin kiɛn a nööŋ. A jɛn kulɛ tekɛ ruaacni ti lɛ kɔn ka liŋ ti. A ruaacdan a latdä. Riek. Ɛmäni ɛn jay ni ci kɛn ɛ jek ɛ ɣöö thilɛ duer. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Lakin mi naan lat ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛn cä kɔn la̱r yɛ cäŋ i̱ nɛ mɔ ciɛ thiec ji̱ ni ɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛn wän ruac ɛmɔ ca lat cäŋ i̱. Cä lat cäŋ i̱ mi lɛ yɛn bidio ni a guur ɛmä mi ŋakä cɛ ruac cäŋ i̱ cɛ rɔ nyɔk ruac. Ca lat yɛ cäŋ i̱ ɣöö nɛ mi ciɛ thiec ji̱ nɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛn wän. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛru mi cɛ ji̱ jek bɛ ji̱ lät kä mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kui̱ tɛɛr kɛ kɔn. Ju diaal ŋäc kɛn tɛɛr lakin nɛy ti kui̱ tɛɛr kɛ ti cɔal i̱ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäär la la̱t jɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ täämɛ bɛ pa̱r wec ni ɛn täämɛ, ni ɛn täämɛ, ni ɛn täämɛ ken ɣɔw ni kuny bɛ pa̱r wec. Kua kɛ lɛ mä nɛn bä ni ɛ nɛn ɛ tɔɔn ɛ te kä Ethiopia. Kua lɛ mä nɛn ɛ lɛl kɛn lɛ wä ɣɔr i̱ ɣöö nɛn ɛ ba̱a̱th ɛmɛ i̱ bäärɛ ŋa̱t i̱ bäärɛ buɔ̱ny. Kɛ ba̱a̱th ni ti ca näk ti nyin ŋuan ɛ bär ɛ cäŋ. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö yäŋ cäk ni kɛ kä ɣöö dee ŋa̱c ɛ näk ɛ kɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lɛ kɛn ba̱a̱th ni a duec mac. Bär cieŋ cik ni kɛ kä dee wä yiɛth kɛ wä bär lɛ kɛn ba nhial duec ma yiɛth. Kɛ bär. Kɛ ɣöö ca ba̱th ni da̱a̱n di kulɛ dua̱c mac di ci kɛn a näk thi̱n. Ɛ cäŋ ciɛ lar i̱ ci kɛn ba̱th dua̱c mac dee yiɛth dee wä ci kɛn ba̱th dua̱c mac. Kä jɛ nɔn gua̱a̱mɔ. Tëë ti lan i̱ ɣöö yɛ i̱ cikɛ bär. Kɛ ɣöö ji̱n ci ŋa̱t i̱ du ci ɛ ŋäc. Ala duundu. Kui̱ci duundu kɛnɛ duŋ raadädiɛn. A jɛn ɛ kualɛ lar ɣöö mɛtdan i̱ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ dääk kä lɔcdä. Duŋ nhɔk Kuoth ɛ dee kɛ dääk kä lɔcdä, dee kɛ ka̱m lɔcdä kɛn diaal, dee kɛ dääk kä kɛ. Kɛ ɣöö lo̱ckiɛn cikɛ te ta̱a̱dädiɛn. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ min cu gaat kɔn ti la gaat dhɔaar. Cukɛ wä kɛ wa wi̱i̱ nɛth ni wut jäŋä. I̱ wä kɛn wut jäŋä, i̱ wä kɛn wi̱i̱ nɛth ɛ kɛn ku kɛn dääkɛ ku la instead dääk kɛn wä cuɔ̱ŋ kɛ Riɛk Macar kɛɛl kɛ wä dämandiɛn mi nuäär. Kɛ ɣöö ciötdä cɔal i̱ nuäär ciɛ duŋ baaŋ. Ɛ ɣöö kɛ kɔn do̱r. Ci dee wä cuɔ̱ŋ kɛ do̱r dɔ̱diɛn ku dee muɔlɛ wä näk. A jɛn a ca tok a gaat tin kɛn kɛ wi̱i̱ nɛthni. Wä kɛn ciɛ manikiɛn näk. Kɛ mi la duŋ kɛ bɛl iɛ a ci ma duŋ kumɛ kɛ wä nɛ mɛ mi yan kɛ kɛ ciɛ duŋ kumɛ ciɛ ko̱r mi ca tɛr ɛ ɣöö go̱o̱rkɛ ni näkdiɛn ni wän thilɛ gua̱a̱r na̱k kɛ kɛ. Thilɛ kɔn mi latkɛ thilɛ ciɛ kɔɔt cuarɛ wi̱cdun ɛ ba̱k ɛ kɔɔt ɣän ciɛn ku cak lar ɛ kɔɔt. Go̱o̱rkɛ ji̱n i̱ wän dee ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r mi ca duɔ̱ɔ̱r mi kualɛ lät duɔ̱ɔ̱r lɛ jek ba ku lät i̱ ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ jek. Kɛ ɣöö mi thilɛ gua̱a̱r tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r tuk duɔ̱ɔ̱rä a jɛ la bum ni jɛn ɔ mi ca mi tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r jek ba nyaar i̱ ɣöö kak thi̱n ɛmɛn i̱ cäŋ kiɛ thuɔ̱k kiɛ thuɔ̱k. Walɛ jɛ yɛ ner yɛn nɛy diaal pay bɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ ciɛ luk yɛn ŋuɔ̱t cuarɛ wi̱cdun bä kä luk. A ko̱r in tɛɛr kɔn ɛn i̱ wɛn in tɛɛr kɛ Riɛk Macar kɛn ja̱a̱ŋ ni wän ɛ jɛn jɛɛn ɛmɔ ciɛ luk cuarɛ wi̱cdun bä kä luk. Thilɛ luk mi luɔ̱kɛ. Mal mi gɔaa lɔ. A dɔ̱ŋ Kiir puɔ̱nydɛ kɛnɛ community ka kui̱rä. A bi kɛn Kiir ku boŋ terɛ kɛ pilot kiɛ bi Kiir kɛ boŋ. Defend kä min bi ku tuɔɔk kamdiɛn. Ruac mi ko̱k ko̱k mi la̱r yɛ. Kiir a jɛn ni naapɛ kɛ lony. Kɛ ɣɔn Kiir bä kɛnɛ national community, international community kɛ ruac mi bɛc bɛc mi te kamdiɛn. Wa jɛ jiök ɛn nɔmɔ wä rɛ ciɛ jɛn ma lätdi ɔ a duer. Ma lätdi mɔ a duer ram ɛmɔ wëë kɛ mal kä mal ɛ dan ɛ ca la̱th ciɛ däk Kiir tëë riɛkdɛ wi̱ni mi kɛn international community. Ɛ Dɛŋka inɔ min ci nɛ puɔ̱ny Riɛk min ci nɛ Riɛk Macar ca jek ci nɛ jek ca yiɛn ci Kuoth a ka̱m nɛ. Kɛ yɛn wäri min ba dhɔl kɔn. Raan mi di̱i̱t. Ɛ tɛmɛ min mi waŋkɛ ɣɔw ci ɣɔw ma juri. Min waŋkɛ ɣɔw ɛ tɛmɛ kɛ ɛn gän cipɛ naan mi waŋkɛ gaat kɛnɛ män ci ɣɔw ɛ tëë wac ɛ ma jur mi ca näk mi la wutdiɛn. Mëë ruackɛ kɛ bi nɛ banɛ ma jur col ci ɣɔw ɛ wutdiɛn. Kä mi ca nɛ kɔn i̱ yet kɔn lät kä mi cieen ɛmɔ ŋu mi dee kɔn ɛ lɛl mi tëë gua̱a̱ mi tëë luäk kɔn kɛ lua̱ŋ dee kɔn ɣɔw waŋ dee kɔn ɛ waŋ dha̱a̱t kɛn kɛ mi cieen ɔ kɛ mëë waŋ kɛn ɣɔw ɛ jɛ ɣöö tëë ma jur in mi ca la̱t kä mi jiääk. Ni buarɛ ɛ ɣöö ba nɛ kɔn ti di̱t ɛ na̱k kɛ kɛn. Ciɛ buarɛ kä kɔn. Ci mi la kɛn a lat ni kä mi la cualä kɛ la ba ɣɔth ɛ ɣöö Riek Machar ci nɛ ga̱a̱c tuun näk. Kä ci nɛ gua̱ndɔɔŋ ɛ näk Machar näk ɛ kɛn ëëdan Machar näk ɛ kɛn ko̱o̱r. Kä bi nɛ nyɔk ɛ näk ruacni tɔ̱tɔ̱ duŋ mi la kɔn ka liŋ ɛ kɔn ɛ ri com ci kɔn ɛ nyiee kä niɛn täämɛ cäŋ ɛ niɛn luk ɛmɔ bä dee dee wä ɣän luɔk yɛ kä dee nɛy diaal ko̱o̱r. Kɛ ɣöö jiökɛ ni kɔn ni nɛnɛ yɛn wäri. Bi nɛ lät kä yɛ ɛ jɛn la̱rä kɔn. Ma ram mi a ka̱n ni yɛn i̱ bä ba yɛn kɛ ɣöö cuaar wä Riek Machar yɛn ti yal ɛ yɛn ba yɛn tɔ kulukum thilɛ ram mi thilɛ wut ram mi ba päl kɛ ɣöö ba kɔn toŋ ni ɛ kään Riek Machar run bikɛ kulɛ wä ben piny. Duŋ canɛ mac dee dɔp a täämɛ dho̱ri kɔn diaal ɛ ciɛ ca ciɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n te mi cɛ liŋ duŋ cɛ wak täämɛ dho̱ri kɔn diaal ɛ ko̱k. Täämɛ ciɛ ca ruacda ri̱t kɛ ɣöö kɔn mi canɛ dɔw yɔ̱ɔ̱t. Ca dee lat kɛ lat ɛna ni ɛn ɛ la gän cip kua̱a̱ derɛ wä bo̱k derɛ kui̱c ɛ wi̱ni dhɔ wä bo̱k. Kuɔlɛ wä bo̱k ni ben ti wal ɛ bo̱k ni wi̱ni wal dee dee kiɛn dee kɛ thuk kɛ dee ni jɔr kɛ ni kɛ. Tëë ti la ni ɣän gua̱n malä ɛn kɔn ji̱ malä. Ji̱n gua̱n malä cäŋ a wä kɛ wä thuɔ̱k ni ti tëë mi ba wä la̱r ji̱ kɛn mi bi lo̱k nhɔk jɛ kiɛ lo̱k jɛ bikɛ ben kä ji̱ ba ji̱ wä jiöt tɛnɛ mɛn mi wi̱i̱ lo̱k ba ji̱ nyuɔ̱th ji̱. Kuɔn dɛŋ ka cɛ riɛk kɛ ɣöö ji̱n gua̱n malä walɛ ciɛ ji̱n gua̱n malä. Go̱o̱rä ni in tuɛɛthɛ min tekɛ jɛ mi ci yɛ lar yiɛth bɛ bia rɔ liŋ kä mi ci wä nöö. Ci a maar yɛn walɛ ci a maar lätdɛ yɛ kɛ ji̱. Mëë dan ŋi̱i̱c teŋ anɛ kɔn juɔc yiëër kɛ 83 mänɛ gaat kɔ. Ka̱n ɛ carä wec tëë gaat cuanɛ juɔc yiëër kɔn diaal. Mi tëë ram mi te thi̱n ɛn dhämän ɛmɔ mëë ŋuɛn a rɔɔdiɛn mëë wɛ te ti wa yath kä mi la cuali bɛth ɛ lueeni. Mëë kuɔ la thiaŋ ɛ thaak ŋuan mi tëë ram mi te kä i̱ teŋ ɛ dhämän ɛmɔ cuanɛ diaal juɔc ni kä pulum ɛ kui̱ yiëër nɛ diaal gaat kɛn ŋuc wa juɔc yiëër. Kän kɛn ɛ car wec tëë gaat wec dua̱ckɛ ni ɛ mac kɛ tak inɔnɔ cäŋ mäni rɛy duëli mäni rɛy ŋukɛ. Ni diaal mäni gaat mäni män cua yuɔrä rɛy yiëër ɛnaan kɛɛliw. Mi ti thi̱n ruɔ̱n ɛmɔ ruɔ̱n ɛ te ko̱r ɛmɔ mi ti kä i̱ teŋ. Ji̱ ram kɛl dee te thi̱n ɛn dhämän ɛmɔ. Ikä ɣöö tëë nɛ ŋuan ya näk kɛnɛ jɛn ɛ kɛnɛ dua̱ckɛ na mac mäni gaat. Tha̱a̱ŋ na thäkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ken kɛn mi lät ja̱ŋ ɛmɛ nɛn kɛ waŋdɛ ken ɛmɛ te thi̱n. Ɛ kɛ la ruac kɛ ruac mɔ tɔ kɛ ɣöö ken mi ca mi lat ɛ ja̱ŋ mi jiääk mi jiääk mi jiääk ken mi te rɛydɛ la liŋɛ ni jɛ. Nɛy ti cikɛ nɛn kɛ wäŋkiɛn. Ɛ kɛn yɛn ɛ ku yɛn kɛ la guic ti kɛ nɛy ti ji̱ nyuɔɔni kɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ŋuni kɛ däk kɛn wec kɛ kɛn nɛy ti ci ŋɔaani nɛn kɛ wäŋkiɛn. 83. Lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ bɛ ji̱ jek. Cu ŋɛ Riɛk Macar kä rɔadɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ cɛ na ŋɔ̱ŋ. Cɛ na ŋɔ̱ŋ mi ŋɔ̱ŋ ɛn a ɣöö jɛn ni nɛmɛ a la̱t kɛ nɛmɛ a la̱t kɛ nɛmɛ a la̱t kɛ nɛmɛ a la̱t kɛ nɛmɛ ca lɛl inɛ wec wee nɛnɛ wec tɛɛ nɛnɛ wec wee nɛ. Mëë nyiëë ɛn ɛ Gäräŋ latdɛ ni ɣöö nɛnɛ wut ɛmɛ ji̱n cɔal i̱ Gäräŋ, tarir ɛmɛ thɛ gua̱a̱p ɛn a naŋ thi̱n. Ɛn a wä kä mɛ thia̱k thia̱k ɛmɛ ɛ jɛn i̱ tɛɛr kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ thilɛ duer mi jɛ la̱t thi̱n. Thilɛ duer mi jɛ la̱t thi̱n. Mäni ɛn ɛ diaal kɔn diaal ɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ wec da̱a̱kɛ nɔmɔ ciɛ duer. Kä 91 mëë nak ɛn a kɛ tëë lät Gäräŋ kɛ. Thilɛ dhɔr ɛ bɛ ka näk na rɛydan ɛ kɛn SPLA, SPLM. Ca rɛy Gaa-jaak näk na rɛy Gaa-jiök thilɛ wec ɛ kɛn kɛn ɛ näk naath ɔ. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar cua luɔny dha̱a̱du cua luɔny ni thaar kuëër ciëny jɔak cua wä nyieny kɛ bul ɛ bɛ kɛ wä, ɛ bɛ kɛ wä, ɛ bɛ kɛ wä Wä ŋa mäni wi̱i̱ raan kɛ SPLA, talimat SPLA. Cuɛ kɛ wä ŋa mäni wi̱i̱ gat a gua̱a̱ni Maliny Kawai. Kɛ ɣöö ja̱kɛ jɛ kɛ tet. Jak jɛ tet. Cua jak tuɔɔk wä thaar kuëër nyanyɛ tuur tɔ̱. Brigade tɔ̱ wä nyieyni kɛ kɛ. Ini tëë derɛ ŋuɔk kä Bentiu wä kula rɛk tuɔɔk wä ni jɛn thaar kuëër ciëny jɔa wee nyieyni jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë cuali brigade. Ca lo̱ŋ ni jalap wä nyieyni na kɛ brigade. Ɛn dämi la diw raan ɛ nɛmɛ yɛ Riäk Macar a jiäkɛ. Puɔt Kaŋ a jiäkɛ, Duɔ̱ɔ̱p Lam a jiäkɛ, Gatwec Lam kɛ ŋuni kɛɛl kɛ garikiɛn tiaal ɛ te kɛɛl ɛ kɛ kɛ ti ca yian ŋäcni ɛ ciɛ kɛn bi mäni ji̱n. Kɛ mi cɔal i̱ wut jäŋä thilɛ pälikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thilɛ pälikä cɛ raan pälikä. Thilɛ pälikä ci lɔ ɛ ɣöö bɛ wee ram ɛmɔ kuanɛ jɛ pälikä thilɛ kui̱c kɛnɛ. Ɛ täämɛ nɛ kɔn bi kɛn kɛ riaw kɛ baŋ kɛ kac. I̱ kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ ɣöö ti kɔn a yiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ti cuɔ̱ɔ̱ŋ bä, nuɔ̱ɔ̱ri ti important ni. Bi kɛn nɛ kɔn i̱ di̱t ɛ näk. Banɛ wä nath a kuan. Ba nɛ kɔn i̱ di̱t ɛ näk banɛ wä nath a kuan yi mëë pay na liny mëëdan. Mëë 2013 liɛny kɛn i̱ tuɔr ɣɔni. Nɛ tëë ci li̱w kɛn diaal mi guic kɛn diaal kɛ tuɔr ɣɔni. Liny kɛn i̱ kɛ kɛ ŋäc kɛn kɛ. Ram a ŋɔɔni ɛ kɛ ram a ŋäc ɛ bɛ wä näk. Kua kɔn ɛ damic ku kɛ rɔl ɛ diaal kɛ Bor täŋ ɛ yɛn ɛ tekɛ kɛ PhD ni ti 120. Bor kärɔɔdiɛn 120 PhD. Thilɛ thok duëël mi thil PhD kä kɛ. Mi thok duëël ɛ thil PhD kɛ diɔ̱k kärɔɔdiɛn ɛ jɛn ku la kuɛ̈ɛ̈diɛn ɔ tekɛ kɛ 120 PhD. Kɛn 120 PhD guic yɛn ɛ ciɛ muc kälɛ kä tha̱a̱ŋ nath. Kä lɛt kɛn ɛ lot kɛn jɛ kɛ ɣöö kɛn kɔn ɛ gɔ̱a̱rä jɛ la naŋ na nhiamä kä ɣöö ci qualify ɛ jɛ la wä jiäk tɔ̱tɔ̱. Ka̱mnɛ ni ɛn gɔ̱a̱rä mɛ kɛ ɣöö banɛ wec wä käp. 120 PhD ŋäc yɛn kuäärä bi na kuäärä kɛ rɛy wec kɛ kɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛ problem. Ku kɔn rɔ la thuk ɛ näk ku kɛ lɛ wee mi rial kɛ rɔ̱diɛn kä ciɛ jɛn ciɛ mɔ yi kɛn te tiec diaal ɔ cikɛ tekɛ kuak diaal cikɛ tekɛ yio̱w cikɛ tekɛ tiec ti di̱t kä Jubɛ tiec diaal in di̱t kɔn kɛ nyinkiɛn wä kɔn kɛ mi kua kɔn la jiök ɛ na̱k kɛ rɔ ba ji̱ jakä wee wä näk dämuɔɔr kɛn tɔ̱n wäni kɛn kɛ gɔ̱a̱r wäni kɛn kɛ mi teni kɛn kɛ yio̱w wäni banɛ kɛ kulɛ cop inɛy. Ɛ dhämɛn banɛ kulɛ copɔ. Kä wa mi kuɔth wen kɔn. Kä näk kɛn ɛ kɔn in di̱t. Mi ca raandiɛn kɛl ɛ jɛn päth ta̱a̱ banɛ raandiɛn kɛl mi di̱i̱t näk cia guic a bɛc kä kɛ kɛ ɣöö ken ɛmɔ tuɔɔk kä kɛ banɛ i̱ ba raan näk mi di̱i̱t kä kɛ mi bi kɛn bɛc dɛ jiäk ɛ jɛn päth ta̱a̱. Mëëdan mëë ca Francis ŋɔ̱ɔ̱k näk rɛy Gaa-jaak ɛ jɛn ɛ duac jɛn ɛ nyuɔn ba̱ny näk ɛ na män ɛ gaat duec ɛ ɣɔ̱ŋ mac rɛy wec ɛ duŋ Francis ŋɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ɛ na näk ɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri ti di̱t ɛ kä ca näk. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Community Dɛŋka tëëkɛ lua̱ŋ dee la Riɛk Macar ɛmɔ yäŋ thilɛ dueri ba kum. Tekɛ kɛ lua̱ŋ kɛ ruac ɛmɔ. Wuni banɛ yɛ lo̱k ni kɛ lo̱k in jiɛ kɔn diaal ɛmɛ mɛ lɛt kɔn ɛmɛ. Mɛ lɛt kɔn ɛ cärɛ kɛ mɔŋ banɛ yɛ lo̱k ni kɔn diaal. Mɛ la lo̱k ni dämuɔɔr ɛlɔ̱ŋ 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 kä gua̱n tɛɛr. La lo̱k ni dämuɔɔr ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä gua̱n tɛɛr. Lo̱k ni nyimuɔɔr ɛlɔ̱ŋ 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 kä gua̱n tɛɛr ni ɛn täämɛ la kueeth yɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn Nuääri kä rɔɔdun cäŋɛ ni ja̱a̱ŋ bä cia kueeth kä. Instead dee kueeth yɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö te na ko̱o̱r kueeth yɛn kä rɔɔdun. Ni ɛn kuëth bä ɛ ko̱r jɛn. Kuëth puɔ̱nydɛ dhan ɛ ko̱r, ɛ ko̱r jɛn. Mi cia kuëth yɛ raan ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö tëë mi bɛc bɛc mi bɛ liŋ rɛy kuëthä. Mëë yɛ kɔn, mëë yɛ tɛɛt kɔn la ruac mëëdan cukɛ wä gua̱cni kä rɔ̱ɔ̱diɛn ɛ bikɛ dee dak. Kä ruac mi cä la̱t. Yani Kuoth ɛ kɔn cak la nɛn ŋuan i̱ yiëë tin kɔn ti cäkɛ baŋ ŋuan inan rɛy cak baŋ ŋuan i̱ di̱i̱t inan tɛ kɔn mi thil nɛy ti päär kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mäni ɛn ja̱a̱ŋ leny kɔn kɛ kɛ ŋuan derɛ kɔn cak baŋ ŋuan i̱ di̱i̱t inan baŋ inɔnɔ. Cäŋ ya ciö na cakɛ li̱th, cakɛ li̱th kä kɔɔdɛ pan, kɔɔdɛ pan cakɛ gɔ̱r kɛ ciö nɛɛni diaal kaŋ ma kanɛ ni go̱rkɛ kɛ. Go̱rkɛ kɛ bakɛ kum kɛ luk kɛɛl cäŋ wakɛ jäk ni nɛy bakɛ yiɛn kaŋ ma kanɛ Gatluak Lɛw na gari diaal dee bumni dhiliŋ kɛŋni. Kɛn diaal, kɛn diaal köl cakɛ li̱th go̱r kɛn diaal. Kɛ nɛy di ba käp ɛn taam go̱rkɛ kɛ. Kɛn dueeri tekä South Sudan ci Dɛŋka ni yuth tëë dueeri nu bi te ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dueeri rɛydɛ kɛn ti li̱th diaal in tuɔɔk rɛy wec. Mäni ɛn duŋ 2013 ciɛ kɛn ɛ näk na pa̱nykiɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi cu kui̱c ni dhɔrun. Ɛ jɛ ram ɛ la wa̱a̱ wi̱i̱ i̱ nak ɛ cië jiök i̱ kɛ ɣöö thilɛ raan. Kɛ ɣöö riet ɛmɛ la wa̱a̱ tuɔɔkä. La wa̱a̱ tuɔɔkä bi wä wi̱i̱ ɣän mi nak ɛ cië jiök inɛnɛ mi ɣöö thilɛ raan. Kä lɛɛl ji̱n ɣöö bi thil raan kɛ ɣöö duŋ ti kɛl cië muɔɔr i̱ ci dee wi̱i̱ i̱ mi nak ɛ ɣöö thilɛ raan. Wut mi di̱i̱t ɣa̱l i̱ Dɛny Jaak ɛ wut ben tiɛw. La kɛn ɛ ŋɔ kɛn ɛ gua̱n di̱i̱t mi ti thi̱n la kɛn ɛ ŋɔ ɛ jɛn ɛ tän a dee ni a pialɛ ɛ kui̱c mi bä cikɛ wä. Ku kɛn ɛ wä kɛ thiaŋ bakɛ wä moc kɛ mi yiëk ɛ ri̱ŋ mi tɔɔr ɛnɛ ɛ dee ni bikɛ wä ja̱l ku dee ni bakɛ moc kɛ ri̱ŋ. Bakɛ wä moc kɛ thiɛmdiɛn ɛ da̱a̱r ɛnɛ la kä wä moc ɛ gua̱n di̱i̱t ni da̱a̱r ɛ. Ɛn gat jaak ni Dɛŋ cɛ gat man jiö. Athuma, ji̱n ɛ guic jɛ guic waŋ dho̱li ni cä guic ɛ ɣöö ɛmɛ la kɔn ben mi kɛ thiɛmdiɛn ɛ jɛ kä jɛ guɛc ɛ lo̱k kɛnɛ. Ma tɔɔt la ka̱mä kɔn cä nɛn ɛ te waŋdiɛn ɛ te ta̱a̱dädiɛn ma la kɔn ɛ bä kutdiɛn ɛ bi kɔn mi mi̱th kɛ ri̱ŋ ɛmɛ cä nɛn ɛ ɣöö jɛn lo̱k kɛnɛ. Ji̱n ɛ ba rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä Dɛny Jaak ɛ wur pɛl pɛl kä la ŋäc ɛ ruac ŋäc kɛ jɛ ji̱ ben tiɛw diaal Dɛny Jaak. Ci wur ɛmɔ jɛ lo̱k cuɔ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mëë yi gua̱n di̱i̱t ku wä cäŋ a yɔa gua̱n di̱i̱t ɛ dɔ̱ŋ ku wä dɔɔp cua ku wä dueer dueer di̱i̱t wieedɛ. Mi ci Dɛny Jaak wieedɛ ku liŋ. Ci gat ci Dɛny Jaak ku ben. Gua̱a̱n dua̱a̱k yɛ wiee thi kuäl a wee ɛ nak ɛ ram mi thil raan. Ci Gatjaak ɛ jiɛ dit wi̱i̱ ji̱ ram mi thil raan. Te kɔn kɛ raan ciɛ kɔn da̱a̱r ɛ kɔn rɔ. Ɛ ɣän lat dämu ɣän kɔn ji̱ kɔn da̱a̱r ɛ ɣän lat raan numä thilɛ kɔn raan. Ba inɛ kɛ la thok mëë ci juɔ̱t thiɛm dholi nɔmɔ cu tet wa mat thi̱n. Ɣöö dholi rɔ thiɛmdiɛn ɛmɔ lo̱k kɛn ɣöö ba nyɔt raan ŋi̱i̱cɛ. Ɛ ji̱ kuan näk kɛn te la̱r ini ci dee wi̱i̱ thil raan ɛ te ŋäc jɛ kɛn kɔn da̱a̱r ɛ. Ram mi kui̱ wut ɛ cɔal i̱ ja̱ŋ thilɛ ram mi ci ni ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kui̱ ji̱ ja̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ ram mi ci ni ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱ ji̱ Dɛŋka. Ɛ cäŋ ni ciɛ ta̱a̱n ken yɛn ɛ ŋa̱c ram mi kui̱ Dɛŋka yɛn cäŋ ɛ ciɛ ta̱a̱n kui̱. Ɛ kɛn ɛ mɛt kɛ ciɛ ta̱a̱n kɛn ɛ den kui̱ Dɛŋka. Ku ɛn ram mi mɛt kɛ ɛ Dɛŋka dee ciɛ ta̱a̱n ɛ mɛt ku mi ŋäc ji̱ Dɛŋka. Mäni ciɛ ta̱a̱n dee riɛk ŋic ɛ gɔaa dee riɛk ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ mɛ ciɛ ta̱a̱n. Ko ciɛ ta̱a̱n min da̱a̱r jɛ pa̱a̱r kɛ kɛ nɛ Dɛŋka jɛ ko ɛn ciɛ ta̱a̱n ci lɔcda jiɛth kɛ duɔ̱ɔ̱r la mɛɛdɛ ni na ɛn mi jiääk kɛ jɛn la go̱o̱rɛ bɛ lät kä ji̱ mäni Dɛŋka jɛn la lätdɛ. Mëë danɛ kɔn yɛn gat dee da̱k mi dee yiɛn raan. Mi dee yiɛn raan gat dee da̱k. Inɛnɛ cɛ gɔ̱r inɛnɛ i̱ Riɛk Macar tɛmɛ ca ga̱k rɛc jɔ inɛnɛ guɛc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ti mi ba lät kä nɔmɔ jɛn i̱ dee raan wä nööni kä ki̱ny yɛ wa i̱ kuŋ inäk riet ɛmɔ dee luk gua̱a̱ luɔk mi ci ɣöö ja̱a̱ŋ näk kɛn i̱ nuääri. Mëë dan dee luk gua̱a̱ luɔk cua dɔ̱ŋ luaak wä nööŋ cua bä ŋɔw ni jɛ däärɔ kɛn wut ala gɛ di a ɣöö di liɛny kɛn ni nɛy di bä muɔ̱ɔ̱m ca ram mi bumbum mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r ca jɛ go̱r go̱r kɛn ni män kɔn la nɛy thil luɔt kɛn go̱r kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r ca nɛy te luɔt ca go̱r. Kä jɛn a wecdiɛn ma dee kɔn lo̱k kɔn nɛy tha̱a̱ŋ nath kɔn in tekɛ lua̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱r dee ma dee kɔn lo̱k Junub Sudan a wecdiɛn. Mëëdan ëë thilɛ kɔn kumɛ cikɛ te rɛy ja̱a̱n te kɔn rɛy nuääri. Ci kɔn cäŋ la nuääri cäŋ ɛ la ja̱a̱ŋ mëëdan. Tëë mi lɛ kɔn naŋ rɛy ja̱a̱n tëë mi nööŋkɛ. Ci wä yan rɔɔdan moc kɛ riɛk nu kɛ ɣöö ni wä ba wec da̱a̱k ɛmɛ riɛkdan kɔn nuääri mäni ɛ Riɛk Macar ɛmɛ. Mi kulɛ cuuc ɛ walɛ bɛ. Duŋ kenɛ pay bɛ raar ti kɛ ɣöö tëë wec mi ba ka̱m raar. Ɛ täämɛ bä dee na tekɛ jalap kɛ. Gat dee da̱ŋ mëë kuɔ̱m wä jɛ kɛ lia̱a̱. Ciɛ wä cɛ wä nɛnɛ. I̱ Riɛk Macar ɛ tɛmɛ ca ga̱a̱k rɛc jɔ. Jɛn ɛ dee kumɛ kɛ lia̱a̱. Kɛ ko̱r mi tuɔɔk ma lo̱ŋ a wan wa lo̱ŋ a wan puɔ̱nydɛ mi nyuuni dee kɛn Taban Dɛŋ kɛ Lo̱l Gatkuɔth cu kɛn a ma duany mac. I̱ cua bɛ wee yɛ gat dee da̱k gɔ̱r warɛgak ɛmɛ. I̱ gat dee da̱k jaŋ nakä ja nyieny gat dee da̱k ko̱r mi ci rom bi gɔ̱r ni warɛgak dee dee ra jɛn dee nakä ja nyieny ram. Mɔ la nɛ ruac ci nɛ lan ni ti ca lat ɛ lan nɛ ni la nɛ jiök na nyieny ci nɛ lan ni ɣöö ci na nyieny kɛ ca nɛmɛ lɛl inɛ. Ɛ ɣöö lo̱k ja̱ŋ wut mi luäŋ wut mi bumbum mi nhɔakɛ nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɛn kɛ lo̱k mi kɛn yɛn nɛn mi ca ca wä nhɔakɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ram mi go̱o̱r kɛn näkdɛ ci kɛn li̱eŋdɛ go̱o̱r. Cieŋ mi ca wä cieŋ mi gɔ̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ li̱eŋdɛ go̱o̱r. Go̱o̱r kɛn wut mi ce̱ri kɛ gaat kɔn ti ti ca juat ca kiɛk wi̱i̱ jäŋä. Ɛn täämɛ ja̱ŋ cɛ juat ku nyɔk kɛ käm raar cɛ ku kiɛk thaar yɛn. Ruac mi cä lat ɛ jɔc lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ juat dee kɛnɛ kiɛ wi̱i̱ jäŋä. Ɛ kɛn ca wi̱diɛn moc ca wi̱i̱ jäŋä moc kɛ nɔɔk nɔɔk ŋäc yɛn nɔɔk nɔɔk ɛn juat dee bo̱o̱r naar ci kɛnɛ kiɛ wi̱i̱ jäŋä. Ɛ täämɛ ci ja̱ŋ ku nyɔk kɛnɛ wi̱i̱dɛ cɛ ku bɛ nyɔk kiɛ thaar yɛn thaar. And then Ram mi ci ku jiök ɣän ni täämɛ jua̱tdä bo̱o̱r ɛ gɔaa mɛ mɛ tekɛ ɣä mɛ jɛn ɣä wä rɛw ni kɛ jɛ a kiɛ kɛ wi̱i̱du jua̱tdä nɛ mɛ. Mi wee thuɔ̱k ra̱a̱ wä jɛ dee bä kiɛk thaar wal dee nyɔk loc ji̱ wä lä wä rɛw ni kɛ jɛ. A jɛn ɛ cɛ lät kä gaari kɔn nɛy ti kua yɛ lɛ luäk kɛ ko̱r kä luäk yɛ kɛ lo̱k kɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ɛ wee ŋa̱a̱ŋni kɛ duëël kɛn diaal la jiökni jɛ mac dua̱a̱ni. Kä kɛn ɛ ku yɛ lɛ luäk kɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri. Dee yɛn a guic wut jäŋä tëëkɛ mercy kiɛ jɛn indu diin ma indum diin. Jɛn a kua̱c lɛ jiö ram mi kui̱ ja̱ŋ ram mi kui̱ ciɛtan. Jɛn kua̱c yɛ lɛ ca̱a̱r kɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ mi wä yɛn kɛ wä guic dee yɛn a guic a ɣöö la̱t ciɛtan kɛnɛ la̱t jäŋä kɛn diaal kɛ kɛɛl. Ko thilɛ yɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri dee nuɔ̱ɔ̱ri di̱t mi gɔaa mi ca lät kä raan. I̱ di̱t yɛ wä nyɔk loc ala mi jiääk thilɛ yɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri nɔ mi kui̱c kɔnɛ mi banɛ kulɛ lään. Banɛ kulɛ lään ɛ tɛm mi kui̱c kɔnɛ ni wɛ. Ɛ jɛn guic in nuɔ̱ɔ̱r la wa mäni jɛn kɛ bar mi näk ciɛ mani, mäni jɛn kɛ ja̱ŋ mi näk ciɛ mani, mäni jɛn kɛ tɛ̈t näk ciɛ mani, mäni jɛn kɛ nɛy diaal i̱ ya̱r kɛ dhɔriɛn. Kula nuɔ̱ɔ̱r mi tëë di̱n ɛmɔ. Anyway, ruacɛ la, ruacɛ latdä, ala Salva kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn ka kui̱rä. Salva jɛn na kä lɔ̱nykɛ. Thilɛ kɛ, cakɛ jiäk thilɛ kɛ riɛk. Ɛ wun mi cuali a community kɔn community ja̱a̱n. Biɛ dhil yieen a Riɛk Macar. Bä yɛn a thil duer. Yes, biɛ yɛn a thil duer. Kɛ ɣöö Riɛk Macar ci nɛ nhɔk. Cɛ nɛ näk. Päl kɛ näk i̱ kɛn a näk nuɔ̱ɔ̱r. Lat kɔn i̱ ɣöö ɛn gua̱n malä, ɛn gua̱n malä. Mal kɛ ja̱ŋ ɛ näk ɛ naath, ɛ jɛn näk Riɛk Macar ɛ mal ja̱ŋ. Wut Riɛk Macar min ɛ jɛn i̱ ɛ gua̱n malä. Ɛ jɛn ɛ naan ɛ te jɛ duel kä thiecin. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ gua̱n malä go̱o̱r, go̱o̱r ɛn ram mi jiääk. Go̱o̱r ɛn ram mi näk jɛ, cɛ ram mi go̱o̱r gua̱n malä nhɔk. Mi ci wä ji̱n gua̱n malä kɛ wut jäŋ ci rɔ gak, ci rɔ gak. Ci kɛn mal go̱o̱r kɛn. Ta̱a̱diɛn cärɛ kɛ ciɛ ta̱a̱n ɛn ci Kuoth ɛ lar i̱. Ram mi wä ciɛ ta̱a̱n ɛ pal ɛ bä yuɔr maac. Ɛ jɛn ruac ɛmɔ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Ɛ duŋ ta̱a̱ lua̱ŋ ram mi cä, ram mi kuc ja̱ŋ support ɛ ca yuɔr ɛ maac. Duŋ ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ ɛ puc. La ɣöö duŋ ta̱a̱ lua̱ŋ ɛ ta̱a̱ dee ni ti ŋuan ɛ ta̱a̱ kɛ buɔ̱m mi cä raan jäŋ mi ci ja̱ŋ lɛl dee yuɔr maac. Dee rɔɔd tet pul mi di̱i̱t mi dee la yuɔr maac ɛ pul ɛ wä dee moc ɛ maac. Dee ca yuɔr ɛ maac ɛ tëkɛ. Cen ɛ dee mi näk kɛ tetdä. Pul ɛmɔ dee dop ni jɛ jɛn. Mi cä raan jäk dee yuɔr ni jɛ thi̱n bɛ waaŋ ɛ tëkɛ. Anyway, banɛ cuɔ̱ŋ a guamɔ, banɛ lɛ jek yɔɔk a thiaŋ, kɛ niööth yɔɔk a thiaŋ. Ɛn yɛn wunɛ, raan dɔr jak nuɔ̱ɔ̱r. Jaŋ rɔ kä nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r in tuɛɛth ɛmɛ ma lat ɛmɛ. A ɣöö ji̱n biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dhɔra ba däk, ba däk ɛ jɛ ram ɛmɔ, ba däk ɛ tɛt, kɛ ɣöö tɛt ɛ tɛt ca jɛ ram ɛ däk cieŋ. Kɛ ɣöö tɛt cikɛ a bit, dee mi cɔal a bit. Kɛ a bit bi ta dɛŋkä, ŋäc yɛn a bit. Culuk dee la bit bi ta dɛŋkä. Kä cäŋ ɛ dɔ̱ŋ bä bakɛ lɛ wä nyɔk ɛ näk bä kɛn dɛŋkä. Liɛpɛ jɛ bɛ. Bi raan ɛ ŋa̱c cäŋ kɛɛl ɛ jiö ri̱t cäŋ ɛ dɔ̱ŋ bikɛ wä nyɔk ɛ näk dɛŋkä. Kɛ ɣöö duŋ mäni kiɛn kɔn ba wä nyɔk ɛ näk kɛ jɛ. Ɛ täämɛ kɛn luäk kɛn dɛŋkä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛmɛ, ɛ la kɛ tetkiɛn ɛ lɛɛl inɛnɛ, i̱ cam cuur cam, cuur cam. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ cuɔr bɛ cam nikɛ kɛ ɣöö ɛn dɛŋkä mun ɛ naan, Makal ɛ ya mac wä kɛn wä lɛp kɛn thokdiɛn ɛ duŋ Makal, ba kɛ nyuɔ̱th mi luɔl mi ken kɛn ɛ nɛn. Kɛn Culuk. Ɛ täämɛ kɛ nɔŋ i̱ liak kɛ rɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi a bi ben kɛ ni kɛ gua̱a̱th tɔɔt ya ben Dɛŋka cɛ la kɔn la ji̱ kɔn lɛɛlɛ la ɣöö bɛ ji̱ bath, bɛ ji̱ bath, bɛ ji̱ bath i̱ yɔɔc gua̱a̱th kuɔ ji̱ wä nyɔk kɛ käp. Bi kui̱c ɣöö ya kɔn maar maarun ɛ dan bi lo̱k bi kui̱c ni jɛ ɣöö cia kɔn a ji̱ maar. Kɔn kui̱c kɔn ɛ te kɔn kɛ cietan mi te rɛy wec mi cual i̱ Dɛŋka. Dɛŋka ɛ cietan. Ram mi bärɔ kɔ wɛrɛ diɛn i̱ ciɛ cietan a bi kuɔ lar jɛn. Kɔ lät lät kɛn ŋɛ diak lät cietan thilɛ haja kuec piu mafi. Anyway, banɛ tekɛ mal ciarɛ jɛ video bi kɛnɛ wä jek. Ram mi lo̱k li̱eŋdɛ go̱o̱rɛ ni jɛ. Ɣän ni jɛn ɣän ram mi ŋäc yɛn ɛn wal. Mani täämɛ jɛn ɣän wurɛ dan kɛ run wäl te wi̱c te ci wä kɛ jɛn ŋotdɛ. Ɛ thiec ba̱a̱rä cɛ ŋɛ ŋot ikɛ tëk. Thilɛ gua̱a̱k wa̱a̱ thi̱n. Bäkɛ kɔn thuk kɛn ti diaal ti ta̱a̱ tëëkɛ guɛɛkɛ kɛ waŋdɛ. Kuɔn dämɛ yio̱w ci ka riɛk kä nuääri yio̱w. Yio̱w ci ka riɛk. Niɛn kɔn ma duŋ tä kɔn täämɛ kɔn ɛ di com ala kɔn ruacɛ liŋ. Ala kɔn ruacɛ liŋ ɛ kɔn ɛ di com dee kɔn dol i̱ yio̱w ti ŋuan. Dee kɔn in kula kɔk kɛnɛ kɔn ram mi ci wee bɛ lɔcdɛ tiam dee ya muɔc kɛ yio̱w thilɛ gua̱a̱r dee lɛ wä thi̱n. Nuŋɛ kɔn nɛy ti com kɔn ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ raar dee kɔn milioni diaal dol dee kɔn kula käm nɛy ti la wa kɔakɛ dee kɔn jɔ ji̱ ca la wa kɔk kui̱c mi ben ji̱n kɛn yio̱w ɛ ti derɛ biɛt. Kɛn lo̱li rɔ dee kɔn ɛ bɛ moc yio̱w kɛn gari diaal tabani rɔ tɔ kɛn ŋu kɛn te diaal dee kɔn ɛ bɛ moc yio̱w dhar bol bɛ rɔɔni rɔ dee kɔn ɛ moc yio̱w dee kɛ biɛt dee kɛ ben. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci ɣa̱ ti kɔakɛ yio̱w. Ɛŋu ci kɔn rɔ go̱o̱r yio̱w banɛ kɔk yio̱w kɔk kä ti kua kɔk ti go̱lä banɛ yio̱w kɔk ni kɛ kɔn bikɛ cikɛ bi lɛ wä. Ɛn ɛ jɛ banɛ tekɛ mal. Thank you yɛn i̱ diaal kɛ taam yan ɛ naŋɛ banɛ jiɛk i̱ thiaŋ mɔ kɛ news yɔ. Thank you. Thank you, bye bye.